Gott kvöld. Vegna beinnar útsendingar frá landsleik Íslands og Frakklands í undankeppni EM í fótbolta karla verða aðal fréttir okkar í sjónvarpi klukkan 10 mínútur yfir 9 í kvöld. Hér stutt yfirlit yfir helstu fréttir dagsins. Sérfræðingur í fjárfestingum Kínverja utan Kína segir að þær þjóðir sem hafi tekið þátt í fjárfestingaverkefninu Belti og Braut hafi hagnast verulega á því. Íslensk stjórnvöld hafa ekki tekið ákvörðunum hvort Ísland taki þátt í verkefninu sem stórtækt samgöng- og viðskiptaverkefni kínverskra stjórnvalda allan heim. Well, the first year we have data was 2016 and the BRI trade among the BRI countries was a little less than 24% of all of China's trade. By the end of this year it's 20 almost 30%, so 2% per year growth of China outbound trade. So I think this will be more and more driven by trade. Fyrstu Boeing Max 737 flugvélar Icelandair héldu til Spánar í morgun þar sem þær verða í geymslu í vetur. Flugstjóri annarrar vélarinnar fullyrðir að Max vélarnar verði þær öruggust á markaðnum eftir að kyrrsetningu verður aflétt. Þetta orðið allt of langur tími sem þetta búið að taka og þessar breytingar sem Boeing hefur gert eru frábærar. Við erum búin að prófa þær í flughermi og ég get fullvissað að alla sem að það vilja vita að þetta verður ein öruggasta flugvél sem hefur verið smíðuð þegar hún fer af stað aftur. Kosið verður til þings hér í Póllandi á sunnudaginn. Flest bendir til þess að þjóðernissinnaði hægri flokkurinn Lög og réttur fái flest atkvæði í kosningunum. Hann hefur nú þegar hreinan meirihluta í báðum deildum pólska þingsins. Eitt helsta kosningamálið hefur verið réttindabarátta hinsegin fólks. Stjórnarflokkurinn telur að hún sé ógn við samfélagið. Tjón hafa endurtekið orðið í híbýlum Siglfirðinga vegna ofankomu. Holræsakerfi bæjarins hefur ekki undan þrátt fyrir endurbætur. Í gærkvöld myndaði stöðuvatn á götum bæjarins og vatn flæddi inn í hús. Já, ég stóð á flóðavaktinni eins og ég segi frá 7 leytið kvöldmataleyti og til 2 í nótt að dæla vatni hér út úr húsinu hjá mér. Því miður þá maður orðið vanur þessum aðstæðum. Ísland tekur á móti heimsmeisturum karla í fótbolta í liði Frakklands innan skams. Leikurinn hluti af undankeppni EM 2020. Sýnt verður beint frá leiknum hér á RÚF en útsendingin verður einnig send til 75 annarra landa. Margir leggja hönd á plóg og eru nokkur 100 manns á bak við slíkan viðburð. Við erum hérna inn í bíl verðum við 11. Við erum með 20 myndavélar á leiknum sjálfum. Mæka, eða sérst, hljóðnema 22 held ég cirka. Frá RÚF eru svona 45 til 50 mann sem eru að vinna leiknum í kvöld. Við erum sem sagt framleiðum leikinn hérna, sem sagt bara útsendinguna frá leiknum og hún fer til held ég 75 landa. Svo annar útsendingabíll sem er með RÚF útsendinguna, þar sem fólk horfir heima í kvöld, þar bætist við stúdíó og svona. Og svo eru Frakkarnir líka með bíl. Sá bíll kom frá Svíþjóð og þeir senda útsendinguna sína frá þeim bíl. Þá að veðrinu, Sigurður Jónsson veðurfræðingur tekur nú við. Já, það háþrýstið svæði sem að ræður ekki hjá okkur á morgun og þá má gera því ráð fyrir að verði hæglætis veður, hægbreytileg átt og léttskýjað mjög víða landinu. Helst að verði skýjað hérna við suðvesturströndina og þar verður nú reyndar einnig mildast, hitinn svona 67 stig, en annars verður nú svona fremur svalt hjá okkur, hitinn víða svona rétt og yfir frostmarki og vægt frost inn til landsins, en síðan á sunnudeginum að það má nú búast við því að það verður nokkuð svipað veður, austan til landinu verður svona hægbreytilega átt og má búast við að verði víða sólskin, áfram svalti veðri, hitinn svona í kringum frostmarkið, en hérna við vestuströndin er aftur á móti gert ráð fyrir að það verði svona skil sem eru að nutta sér upp að ströndinni og það gæti nú svona ringt einhvað smávís ef að þessi skil ná inn á landið. En í heildina verður bara ágætis helgaveður hjá okkur. Hér lýkur þessu frétta yfirliti. Uppbytun fyrir landsleik Íslands og Frakklands hefst hér rétt á eftir, en leikurinn sjálfur hefst klukkan 6:45. Við minnum á að aðalfréttatími kvöldsins verður klukkan 9:10 í kvöld. Verið sæl. Leikstjórinn Hanna Pollack